an va duh men lai. Nain kanmah bantuk Chin miphun hna bantuk ah tapung kan ti lengmang mi ramtang va luh kha au nu le pa u le nau zong nih duh cio si lo. Kei na hi hi ramtang i hriam kai tlaih lai ti ka kal ah hin aho ka chung le ka chim ngam hna lo pi. An duh lai lo. Atu tiang zong hi an ka siang lai lo. Unau chuak khat le chung khat rualchan nih cu an ka siang lai lo. An duh ve cio lai lo. Na unau i siter ci, na chuah ti khat i siter ci, na khua na ram i chuak khat hawikom i siter u law an duh cio lai lo. Zeicah a har cu ta? A hal cu ta. Kan Bawipa Jesuh Khrih hmanh kha hihi e khamtu a si e ti ko mi hmanh ah pei an rak duh ve lo kha. Cu ve bantuk kan Chin miphun ah nihin ni ah hi tluk liopi caan hi a biapi tiah au lamang i a biapi tuk cang ee tiah Hechet kan i chim pengmi cungah ni ni ah CNF CNA hi hi vialte kan rianṭuannak ah hin hi vialte kan kalnak ah hin nihin ni ah hi rian kan ṭuan ah policy ai palhmi ni ni tiang dah ka thei lo. Rian kan ṭuannak tungah miphun tling kan si caah Chin miphun tling kan si caah holh phuntling kan si caah zia phuntling kan si caah rian kan nan ṭuannak tu ah kan i palh men lai. Kan ziaza tlungah kan khuaruahnak cungah a zei kan va tuah sualmi kha um men la nain a policy ah kan i palh ka thei lo. Kawlram miphun vialte tlangcung hriamtlai vialte siseh, a Kawl cozah ai timi mi Aung Hlaing zong siseh, Kawl bawi bik ai timi an i thimmi Suh Ci zong siseh, a ting sing zong siseh, hi tiin bia kan i ruah an kan i palh hi ka thei bak lo. Maka cungah ni ni ah ral kan tu i ni ni ah CNF hi A zu va rit i va i sik maw, pakhat va hro maw, thi pakhat va tuah sual tu an dawh lian ngan ngai nan kan lak piak cu. Fiang te chim kan duhmi ah kan Chin miphun chungkua ah hin chungkua pakhat ah hin kan nih kan miphun ah cu zu ding Um lomi chungkua an um lai lo. Chungkua pakhat cu anih cu kan chungkua, kan unau ah rinhchanmi, bochanmi timi hi hriamtlai ah an ra duh lo cu. Chungkua i a fawinak an chim ngai deuh lomi, a maih deuhmi, khua a maih deuhmi, ti deuh khi a rami si tikah hi ti he ral kan tuk tikah rian kan ṭuan tikah khakha an va kal umnak ah palhnak tete tuahnak ah dawh kan bui cu. Nihin ah CNF an kan dohtu vialte zei policy dah kan i palh? Policy ah rak kan doh u. Khakha policy ah rak kan doh u. Ca cu nihin ah ral kan tu. Atu an rak kai. Atu lawng si lo. Nui u tawl hlan ah a voi tam tuk an kai ko. An kai ko. Hi an kainak cu ṭha te khua ruat hmanh u. Ṭihnak a pel te hmanh kan nei lo. Ralkap kan derh tikah kan ralkap hi kan bochan hna cu. Kan ralkap hi an lungthin an yichin kan ti lai ko hon. An suai hi kan theih hna cu. Kan theih hna. Ni ni ah ni ni ah hei ruat u law hi ral kan tuknak ah Tu kum chung ral kan tunak ah CNA nih to drone hi kan hman hmasa bik aw. An rak kai lio i chuncung in an rak kai i kan Kawlam in an kai i min in an kai. Awi zeizat ko dah an kai i a Kawlram pumpi ral tuk mi nuai u to hna ahcun an ral tuk na le an kai dan hi a fak bik si. Maka ram chung ram leng nan tho. He Khrihfa nan tang cang. Kan pastor te nan i biatak tuk. Kan Khrihfa upa te nan um thiam lo. Nu bu ma ṭah bu in thla nan cam i kha vialte kha kan hriamnam kan nei tung lo. Mah darawn te Lai meithal te a ka khi kan do i kan kherh khawh ko hna. Hi vialte kan zoh tikah Min Aung Hlaing le a ralkap cu kan i ṭih ding ka nei lo. A lenglei na nan rak ṭih tuk sual maw? Hi raltuknak hi pek hau lo nan ti sual hnga maw ti hi ka pha ngai. Ka pha ngai. Kum li nga kan kal cang i hi kan fa kan nau le CDF zong zoh hna u. Atu hi khattelei fingri an ri cang. Fingri Lai lei cu fingri khi nan theih ko lai ta. Atu CDF tangmi hi pitak te mi lungṭhawng mi tete kai pe bak ko timi tete an tang hi aw. CNA cu nan theih bantukin a hlan tein kan rak har taktak lio te ah CNA zong hi upa tangmi hi fingri khi si ko. Mah hi atu a ra thluahmah i atu hi training hi naite ah kan dih cu. Atu zong an rak lut thluahmah cu. A bik in tutan i uar um ngaimi cu mino hi kan tlai hna lo aw. Kan tlai hna lo. Anmah te nan ra hi thlanglei Laitlang nan ra. Hi Mizoram lei in heh an ra thluahmah. A ra thluahmah mi minung hi ral hi a ṭha lo i atu tan ahcun tei a ngah lo i hi kan Chinram hi an lak sual lai an ti lio cuahmah pi ah u le nau hna fale hna hawikom hna nang na tuah khawhmi hi ral tuknak ah A bik i kan Chin miphun nih kan herhmi cu raltuknak ah hin a hriam a nam cu Pathian nih kan pek. A kuan hi i tuk ahcun a dih peng i hi tal ah hin na phaisa fanghra zong biapi, thongkul zong a biapi. Chin miphun hi an nuih a tingting in ramleng ah an um. Hi raltuknak ah hin zei kan ti hnga? Hmang ko tuah. Hi raltuknak ah zei kan ti hnga? Pe ko tuah. Na pek ahcun hi raltuknak dik taktak na na pek na na lungthin a dam bak lai. A dam bak lai. Ya zumtu pei kan si cu. Ni nih Mi Aung Hlaing nih an ti khawhmi hi vawleipi hi zeitindah ka hlen lai ti lawng hi si ko cang hi. Vawleipi a hlen nik hi atu tiang zong ah a hleng kho lo. Hlennak tactic lawng te a tuah. Hlennak tactic le thah khawhnak, tlaknak. Atu hi a phunphun in a drone le mah cucun a thiam e, a thei e, a hngal e nan ti. Amah nih ai ti rih lo e. Mipi nih no kan hei ti piak cu a zei paoh va thiam ko seh. A nuclear zong va nei ko seh. A tuahsernak hi zoh hmanh. Hi vialte kanmah ṭainta vialte an kan nawn an kan thah. Naite na cu Kalay ah an tlaihmi hna khi thaw an tlaihhrem le tlaih an thah ta hna le an cik ta le nam te hna an sawh tak hna. Khi bantuk hriamtlai cu aho fa khi dah a va tei hnga? Cu pinah kannih cu Khrihfa kan si i Khrihfa biakinn bom a thlak dih i kan siangngakchia tete kan fal tete siang kaimi bom thlak hna i an lu le an tak hmanh ai thei lo i Hakhan nu le pa nih fale pom bu ṭah thluahmah i tlimi kha nan hmuh cio ko kha. Zeihmanh sualnak nei lomi kha kha tuah lawng a thiammi si. Amah phungki ciong. Amah Buddha bada biaknak nih bom a thla cangmi minung cu mi a tei hnga maw? Khi bantuk ah aa va telmi zong khi hei ruat hna u. Anmah sinah ai telmi Yuekopui ka tuah lai tiah vawleipi a hlengmi miphun an kan hlengmi ai zumhmi minung khi va zoh hna u. Anmah ruahchan cingla vun si lai khi vun i tuak tuah u. Saminu cu khuaruahnak aa dang cio nan hei ti hnga. Si ko ee. Hi pa cu hriam tlaih lo cun a duh bal lo me cu. Amah nih dawh CNA hna hi CNF hna hi amah nih dawh hriam an kan tlaihter cu. Hodah hriam tlaih duh i? Vawlei cung pi thei pei kan au cang kha si ana sin kan duh lo ee. Democracy kan duh ee, federal te kan duh ee. Kanmah tein kupan piah ṭhan khun kan duh ee tiah kan au lengmang mi kha kan pastor te nan si zongah cheukhat kan Khrihfa upa cheukhat nan si zongah nan rak au bal ve kha. Nan i tel bal ve kha. Mah kha a duh lo tu nan duh le hriamtlai in kan ti cang cu ta. Hriamtlai hi kan duh tukmi si lo dakaw u le nau hna. Kei na cu hi kum sau tuk cang. Ka duh bak lo. Nain kan miphun hi tluk an kan thah. Zohchian an kan tuah. Ram kan nei ve, vawlei kan nei ve, amah cawm kan hau lo, amah pek kan hau lo. Kan pupa na Pathian theih hlan ah, Kawlram independent hmuh hlan ah, kanmah tein lo kan thlo i ei cawk lo i bawite bawipi kan tuah i puai phuntling kan tuah i sia le na le caw le vok duh tawk ai that khomi miphun kan si. Vui khat kan lo thawh kum khat hi kum nga me ei cawk lo a neimi miphun kan si. Zeitik mah a sung kan pe lai lo. Pe hlah. Hi bantuk thil ṭhalo a tuahmi a bik in minung thah hmanh ah ngakchia tiang a that cangmi kanmah pastor te Khrihfa upa te amah phungki mah a that cangmi hi kan biakinn pawng a hrawk pawl cangmi amah phungki sin Seti pawl mei ti bom thlak i a that cangmi minung nih hin mi a tei bal lo. A tei bal lo. Zei bantuk hriamnai zong nei ko seh, a tei la lo. Tei phung zong si lo. Nangmah zong i ruat ko. Na rian ṭuannak ah Miphun rian na ṭuannak ah, biaknak rian na ṭuannak ah na lungthin ṭhat lo i biaknak na politic na luh pah lengmang a si ahcun pastor na si zongah na chungkhua naa nuam lai lo. Nangmah zong naa nuam lai lo. Khrihfa upa na si zongah na Khrihfa upa chungah zeitem Liante na cel ahcun naa nuam hlei lai lo. Mah kha kanmah i society a kal dan si. Mah ca ni ni ah hi hriam kan tlaih hi kan dik kan ti. Kan hmaan kan ti. Kan tei lai kan ti. Kan tei thluahmah fawn ko. Na lungdong hlah. Ziah chan khat chuak nangmah chan te i hi ral kan tuk hi naa tel khawh hi i lawm. Kutke tlamtling na si, Rian te na ṭuan khawh ahcun a zei zawn dah kai tel lai ti i tuak. Atu ram chung khuate lei vialte hi ral kan tho peng. An rian an tlolh lo ram chungah cun. Hi lo an thlo ko, dum an tuah ko. An hmuhmi no an kan pek cu tu hi. Lam mi le a chia ko bu ah he an tang kan mipi hi. Chin mipui cu kei cu ka uar tuk ram chung hi cu. Ka uar taktak khi si. Kan kalna po an thinphan bu zong kan mithmai um ti lo. He pat tein an kan chawnh. Ti an kan pek. Khachuan an kan pek, an dam an kan pek. Hma an kan pek. Ram ṭha na phan cang. Pasal, nusal, hi caan te ah hin ram ṭha na phak khawhmi kha hi miphun kan miphun a luat ti lo hi kan miphun ralpi um rih hi kan rampi ah an rak kai rih hi ti kha na lung ah um hen. Na pek peng mi te kha pe ko. Pek lo ummi hi na nun siarem lai lo. Na fa le na tefa nih kutdong an sawh te lai. A tak ning kan ṭuan kan nih cu. Atu zong an rak kai. Kan ṭih lo. Kan ṭih lo. Tiah a nungmi Pathian kan nei. Ram chungah rawl un thla an kan campiak tuk. Mitthli tla an thla an kan campiak tuk. Ramleng ah thla nan kan campiak ko. A tangmi nih heh nan tang ko. Atu nakin heh law heh kam seh rih ko. Tang rih ko. Tan hi a nuam tuk cu. Vun tang ti hi a nuam tuk cu. Na ka zu lo vun tang rih ko hmen. Atu ra le kai e an ti yo ko pui e ti. Mah hrimhrim kha kan ral an si. Mah ti ah ka vun tang ta hmenh naa nuam lai. Ziah miphun ral pei kan tuk cu. Biaknak ral pei kan tuk cu. Mah kan tuknak ah a tangmi kan ummi rual kha kan ṭan kan i theih ahhin kan i nuam, kan lung a dam. Ca cu miphun vialte ralchia hlah usih. Ralṭha tein ka miphun le ka ram caah le Pathian caah pek nun tu hi nei hna usih ti kha vun sawm kan duhmi hna cu si. Kai lawm.